moi qui chantais le point dur. Il faut savoir jusqu'où je poussais la lâcheté. Un soir, dans un tramway, face à moi, un nègre. C'était un nègre grand comme un pango, qui essayait de se faire tout petit sur un banc de tramway. Il essayait d'abandonner sur ce banc crasseux de tramway ses jambes gigantesques et ses mains tremblantes de boxeur affamé. Et tout l'avait laissé, le laissait. Son nez qui semblait une péninsule en dérade, et sa négritude même et qui se décolorait sous l'action d'une inlassable mégie. Et le mégicier était la misère. Un gros oreillard subit dont les coups de griffe sur ce visage s'étaient cicatrisés en îlots scabieux. Ou plutôt, c'était un ouvrier infatigable. La misère, travaillant à quelques cartouches hideux. On voyait très bien comme le pouce industrieux et malveillant avait modelé le front en bosse, percé le nez de deux tunnels parallèles et inquiétants, allongé la démesure de la lippe et, par un chef-d'œuvre caricatural, raboté, poli, verni la minuscule, mignonne petite oreille de la création. C'était un nègre dégingandé, sans rythme ni mesure. Un nègre dont les yeux roulaient une lassitude sanguinolente. Un nègre sans pudeur et ses orteils ricanaient de façon assez puante au fond de la tanière entrebâillée de ses souliers. La misère, on ne pouvait pas dire, s'était donné un mal fou pour l'achever. Elle avait creusé l'orbite, l'avait fardée d'un phare de poussière et de châssis mêlés. Elle avait tendu l'espace vide entre l'accrochement solide des mâchoires et les pommettes d'une vieille joue décatiée. Elle avait planté dessus les petits pieux luisants d'une barbe de plusieurs jours. Elle avait affolé le cœur, voûté le dos. Et l'ensemble faisait parfaitement un nègre hideux, un nègre grognon, un nègre mélancolique, un nègre affalé, ses mains réunies en prière sur un bâton noueux, un nègre enseveli dans une vieille veste élimée, un nègre comique ailé. Et les femmes derrière moi ricanaient en le regardant. Il était comique ailé. Comique ailé pour sûr. J'abhorrais un regard, un grand sourire complice. Ma lâcheté retrouvée. Il s'agissait d'un poème d'Aimé Césaire. Un poème sur la négritude. On peut savoir que ce mouvement de la négritude n'est absolument pas raciste ou péjoratif, je tiens bien à préciser. C'est surtout un mouvement des auteurs francophones qui venaient de pays francophones et qui étaient noirs, qui arrivaient en France à un moment où il y avait peu d'étrangers en France et qui exprimaient surtout leur situation dans cette société, les regards des Français lors de leur arrivée dans la société. J'ai trouvé ce poème très expressif et j'ai beaucoup aimé la focalisation qu'il a pris, enfin le fait de se mettre dans la peau de quelqu'un d'autre pour s'observer et pour montrer son malaise qu'il ressent face au regard de cette société quelque peu oppressante par rapport aux étrangers. Et aussi cette comparaison à Baudelaire et à l'Albatros avec les adjectifs comiques et laids qui parlent justement d'un individu inadapté et incompris de la société et donc maladroit car inadapté à cette dernière. Et donc il reprend la métaphore de l'albatros, sauf que chez Baudelaire il s'agissait du poète qui a été comparé à un albatros car il est majestueux dans les airs, mais une fois arrivé sur terre, ses grandes ailes qui le rendaient majestueux dans le ciel le rendent maladroit sur terre parmi les hommes. Et là c'est pareil, il se compare, Aimé Césaire se compare ici lui-même à un albatros, car grand, majestueux, mais incompris avec un regard de la société, enfin un regard assez oppressant, qui le met mal à l'aise. Et c'est pour ça qu'il se sent maladroit, et donc comique elle est, comme est l'albatros.